Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻIa tae i te ʻōroʻa pātā, rave rahi o ʻoutou e tāpapa atu i te uāhu nō Papeʻete, nō te fano tiʻa atu i Moʻorea. E aha hoʻi e ʻore ai, inaha e hopeʻa hepetoma teie nō te hōʻē tau roa. E mai te mau matahiti atoʻa, eʻita te mau ʻĒtārētia nō te fenua nei e maʻiri i roto i te ʻōroʻa pātā, te rāveʻa i teie mahana e haʻapae i te māʻa nō te haʻamanaʻo i te poheraʻa o Ietu, tumu parau o tā tātou e hiʻo mai, e te faʻatere nō te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, ʻo Clément Clark Tefau tā tātou manihini i roto i teie veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, hau i te 300 mau māʻona i tāpurahia i roto i te tataʻuraʻa te Polynesian Battle Games, faʻanahoraʻa tei tupu i teie pae poʻipoʻi nei i te ʻāua nō Vairaʻi i Punaʻauia. E mai te mau matahiti atoʻa i te uāhu nō Papeʻete, e nā hoa rahi tei haʻaputu i reira nō te tāpapa atu ia Moʻorea nō teie tau faʻavaʻeraʻa o te ʻōroʻa pātā, te mea e nehenehe e parau ʻia tae i teie ʻōroʻa, e tātaʻi toru te huiraʻatira nō Moʻorea, haʻapāpūraʻa hau roa atu ā tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Naya Bennett e ʻo Merete Ato, ʻa hiʻo mai. Nā niʻa i te pereʻoʻo, nā niʻa i te fauraʻo piti huira, nā raro noa, nā hoa rahi tei tāpapa atu i te uāhu nō Papeʻete nō te fano atu i Moʻorea, tere o tā rātou i faʻaineine ātea. Tauitaui riʻi, ʻeiaha e haʻapaʻo noa i te ʻohipa e tano atoʻa e faʻataime riʻi, hau roa atu e ʻere i te mea ātea ʻia faʻaau atu i te tahi atu mau motu. Tano maitaʻi teie tere i te pae o te faufaʻa atoʻa, e ʻua faʻanaho ʻē na māua i teie tere tā mātou, hau i te hōʻē ʻāvaʻe i teie nei, ʻia ineine pāpū nō teie tere. On va aller sur le motu. On va manger Maraea Tahiti. Tahiti, Tahiti. Hōʻē ʻāvaʻe i teie nei tō mātou ʻaufauraʻa tetiteti pahī, te fare tārahu ānei, e tere faʻaʻoaʻoa i te fētiʻi. E au teie te utaraʻa nā niʻa i te moana ʻAremiti, i tōna noa pae taiʻohia 4000 horopātete te fano atu i ʻAimehonui i teie noa mahana. E nō te pāhono i te mau aniraʻa a te mau hoani, ʻua faʻanaho faʻahouhia te mau tereraʻa. E te mau hopeʻa hepetoma roa mai teie te huru, rahi hoʻi te mau taʻata e haere i Moʻorea. E nō mātou nei, parau hopeʻa pereʻoʻo, mea rahi parau pereʻoʻo, i parau pereʻoʻo haere roa atu te avatea. E nō reira mātou tuʻu faʻahou e hōʻē tere, e piti tere, hau atu nō te hoʻiraʻa mai nā Moʻorea, te Tāpati e Moniere. Hōʻē ā huru nō te tauʻati fērī, te vai āraʻi, e ʻo te revaʻu. Rahi atoʻa te taʻata i niʻa i tō rātou mau pahī, e tano e parau ē, te taʻatoʻaraʻa o te mau tere, tei ʻī te taʻata e te mau pereʻoʻo. ʻUa riro teie ʻōroʻa nō Pātā ei tere ori haereraʻa, tere tāmarūraʻa i te tino atoʻa. E tāmarūraʻa tino pāpū teie, noa atu ē ʻua taiā riʻi mātou nō te huru o te reva. ʻAita rā ʻua maitaʻi mai teie mahana. E ʻārearea maitaʻi mātou. ʻUa faʻanahohia te tahi mau haʻuti nō rāpae, te taoraraʻa pōro, te tāʻiriraʻa pōpō huruhuru manu, e te vai atu ra. Tae noa atu te tahi mau haʻuti, nō roto mai te mau haʻuti tōtaiete, ʻia parau e mea au, nā teie mau ʻotua tāʻu. Taʻa ʻē noa atu ia Moʻorea, ʻua fano atoʻa ʻo ʻAremiti Express i Raro Mataʻi i teie poʻipoʻi. E tano atoʻa e parau ē ʻua tomo atoʻa te hāti, nā ʻua taiʻohia 574 horopātete, tei paʻiuma atu i niʻa i teie pahī. ʻOia hoʻi te faito rahi roa aʻe tā teie pahī e fāriʻi. Tūʻati noa i teie tumu parau i te pae ra nō te faʻaroʻo, e ʻite mai ʻoutou i te mau matahiti atoʻa, e rave te mau ʻĒtārētia nō te fenua nei tā rātou haʻamoriraʻa, e te reira nō te haʻamaitaʻi i teie ʻōroʻa Pātā. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra te ʻĒtārētia Porotetani, te fare pure ia nō Tiroa mai Papeʻete ra, ʻōroʻa niuhia i niʻa i te haʻapaeraʻa māʻa, te tahi o te mau rāveʻa nō te haʻamanaʻo i te poheraʻa o Ietu. E nō te faʻananea atu ai teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Clément Clark Tefau, faʻatere nō te ʻĒtārētia Te Autahi nō te Metia, ʻorometua, ʻia ora na. Maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te Atua i te fārereiraʻa nō tāua, e tae noa atu i te nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻOrometua, tāʻu uiraʻa mātāmua, te ʻōroʻa Pātā, e ʻere noa i te huero tōtō ra, e parau rahi ra tōna i roto i te parau nō te faʻaroʻo, ʻa tātara mai na. Parau mau, i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, teie te hōʻē faʻanahoraʻa i faʻatiʻamāhia mai ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa a te nūnaʻa ʻAifiti. Mai reira mai, tae mai tō tātou Fatu Ietu Metia, vai ra ia te parau nō te mamae rahi tāna i amo mai i te hepetoma tā tātou i rātere mai, e tae atu ai tōna poheraʻa, e tōna tiʻafaʻahouraʻa. ʻOrometua, e faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ra teie nō te mea tē vai nei vetahi mau ʻētāretia e rave nei te haʻapaeraʻa māʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te poheraʻa o Ietu. Māuruuru maitaʻi i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea i roto i te tiʻaturiraʻa faʻaroʻo, e faʻaueraʻa atoʻa teie nā tō tātou Fatu. Te parau ra ʻoia, ʻaita, ʻaita i manuia i roto noa i te rave noa ra i te faʻanahoraʻa niʻo mai iāna ra, te ʻohipa e rave, haʻapae i te māʻa. Vai ra hōʻē tiʻaturiraʻa i muri i te reira faʻanahoraʻa. Te haʻapaeraʻa māʻa e tuhaʻa atoʻa te reira nā tātou, te mau tiʻa faʻaroʻo, tae noa atu ia ʻoutou, tātou atoʻa o Pōrīnetia, tē vai ra i roto i te parau nō te faʻaroʻo i te tiʻaturiraʻa i terā Atua, tā tātou e faʻateniteni noa nei, mai tō tātou mau hui tupuna e tae mai ia tātou i teie mahana. Teie mahana tei roto tātou i te ʻōroʻa nō Pāta, tā te mau ʻĪteraʻera i rave mai nō te mea ʻōna te hōʻē nūnaʻa i māʻitihia e te Atua, mea nā reira mai te parau nō te tiʻaturiraʻa faʻaroʻo, tae mai ia tāua i teie mahana. Haʻapoto noa mai ʻoe i roto i te faʻaroʻo teretitiano, e hepetoma moʻa teie, tō Ietu taeraʻa atu i Ierutarema, tōna faʻatātaurohia, e i muri mai te tiʻafaʻahouraʻa mai tā ʻoe e faʻahiti aʻenei. ʻOia mau, ʻua riro teie hepetoma e taime atoʻa nō tāua, te taʻata nei, i te hiʻo faʻahouraʻa i tō tāua tiʻaraʻa i roto i te tōtiare tā tātou e ora nei. Te hōroʻaraʻa tāua i te hōʻē taime nō teie Atua o tā tātou e tiʻaturi nei. Nā roto i te parau nō te faʻaroʻo, maoti rā, te tiʻaturiraʻa i ʻō i te hōʻē mau mea i te ʻorehia e te mata taʻata nei. E te ora roa rā ʻoe nā roto i te parau, nehenehe ai ʻoe e ʻite i terā mau mea tā te Atua e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tāua nei oraraʻa, tāua teie nūnaʻa. ʻOrometua, taʻa noa atu paʻi teie ʻōroʻa Pāta, i te ʻāvaʻe i maʻiri aʻenei, ʻua ʻite tāua teie tāʻatiraʻa faʻatupuhia e tō ʻoutou ʻĒtārētia, nā ʻō paʻi ia tāua hōʻē ā mero, tāne e tāne, e aha te tahi manaʻo, te tiʻaraʻa o te ʻĒtārētia? Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa. Te ʻĒtārētia, ʻua riro ʻōna ei rāveʻa faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua i raro nei. ʻUa rau te huru o te mau ʻĒtārētia. Te poroʻi tā mātou hinaʻaro nei hōroʻa e ʻōpere, terā haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i te mau ʻōroʻa moʻa tāna i faʻatupu mai, e tā tāua i roto i tō tāua oraraʻa faʻaroʻo. E ʻere i te peu, ʻaore rā te huru, e tupu ra i roto i te oraraʻa taʻata nei. ʻOhipa te Atua te reira i haʻavā mai i te ʻohipa tā tāua e rave nei, tā rātou e rave nei. Tā te autahi, te ʻōpereraʻa i te parau nō te ʻōroʻa moʻa, mā te taʻotiʻa ʻore, e haʻamaitaʻiraʻa teie nā te Atua i tāna mau tamariʻi. ʻAita e tāua e taʻotiʻa i te reira parau. I aroha mai te Atua i tō te ao. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā parau nō te oraraʻa mure ʻore, nō te taʻatoʻaraʻa mā te taʻotiʻa ʻore. Te huru, te peu, tā rātou mau faʻanahoraʻa, nā te taʻata noa te reira. Tā te Atua rā, te ʻōpereraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. ʻOrometua, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou tītauraʻa, tē tiʻaturi nei au ē ʻua ʻapo tō tāua huiraʻatira i te mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā, hōmā vaiiho roa tātou i te parau o te faʻaroʻo, reva roa tātou i te fenua Farāni, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau nō te ara moana i tāna ʻōpuaraʻa e haʻamau i te hōʻē tōmite ʻohipa nō te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa nō te faʻatopa i te tārifa o te uira i Pōrīnetia nei, tāpura ʻohipa arataʻihia e te ʻiriti ture ra ia Moerani Frébault, e faʻaroʻo mai ra tātou i tōna mau manaʻo uiuihia atu e Emma Mathieu, hurihia mai nō tātou e Sam Teinaʻore. C'est la première fois. ʻA tahi rā te hau nui e ʻiriti ai teie huru tuatāpaparaʻa, tau taime au i fārerei i te faʻatere nō te piha ʻohiparaʻa a te peretiteni nō te hau Farāni, ʻua pāpaʻi atoʻa vau i te peretiteni Macron, ʻua fārerei au i nā toru faʻatere hau nō te ara moana i rohi i roto i nā toru faʻatereraʻa a te peretiteni Macron, ʻua fārerei atoʻa vau i te faʻatere hau nui nō te mau ito i te mau rave ʻohipa a te peretiteni i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e i te pae hopeʻa, ʻua fāriʻi te hau nui e haʻamau i te hōʻē tōmite ʻohiparaʻa nō te feruri i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻatoparaʻa te tārifa o te uira i Pōrīnetia Farāni. I te pae o te hau nui e ʻāmui mai te faʻatereraʻa nō te mau ito e te aruta i Mareva nō te arataʻiraʻa te ʻohipa, e ʻāmui atoʻa mai te faʻatereraʻa nō te ara moana. I tō tātou pae, e ʻāmui mai te peretiteni nō Pōrīnetia Farāni e te faʻatere hau nō te mau ito, ʻāmui atoʻa mai te faʻatereraʻa nō te mau ito, tae noa atu i te taiete hāmaniraʻa uira nō Tahiti, e tiʻa atoʻa paha e tītau i te mau tāvana. De travail. Il s'agit d'une démarche qui n'est pas politique, qui ne doit pas être politique, qui doit être transpartisane. E mai te ʻoire nō Pari, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e haʻafaufaʻa mai tātou i te parau o te tūʻaro, piri i te 300 rahiraʻa māʻona i tāpaʻohia i roto i teie tataʻuraʻa te Polynesian Battle Games, tei tupu i te tahua nō Vairaʻa i teie pae poʻipoʻi nei, faʻanahoraʻa tei fāriʻi i te mau māʻona mai te 14 o te matahiti tae atu i te 50 o te matahiti, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Liora Bonic e Désiré Teivao, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai nō tātou e Davidson Bennett. Mahana mātāmua nā teie mau māʻona, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, rau te mau tuhaʻa i faʻataʻahia nā rātou i teie haereraʻa, ʻua ʻiriti atoʻahia te tahi tuhaʻa matahiti nā te mau taureʻa. I roto i teie tuhaʻa te amoraʻa tāpau tāʻu i manuia maitaʻi i terā iho ā tōʻu pūai. I te pae ra o te ʻauʻaraʻa i niʻa i te ʻāfata, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, e haʻuti te māfatu i terā ʻohipa. ʻAuʻa i niʻa i te ʻāfata amo i te tāpau, terā te tahi ʻohipa e auhia e Fabien nō te fenua Itāria mai. Tei tāpapa roa mai te faʻanahoraʻa i te fenua nei. ʻUa tupu maitaʻi te tuhaʻa mātāmua, te ʻāfata e te tāpau, mea huru ʻōhie nōʻu. E tīaʻi rā vau vetahi atu mau tuhaʻa e te mahana nō ananahi e ananahi atu. I te pae o te mau mātuatua 35 matahiti ʻo Raiana tei haru mai i te rē mātāmua nō te tuhaʻa mātāmua, e tiʻa rā, e haʻapaʻo maitaʻi i tō muri mai. ʻUa ʻoa roa ia vau te haruraʻa mai te rē mātāmua i teie mahana, ʻaita rā i oti atu ra, e hitu tuhaʻa teie e toe ra. E tiʻa atoʻa e hiʻo maitaʻi ia Sabine rāua ʻo Tāpeta, mau vahine ʻaravihi roa rāua. E piti mahana teie e toe ra, tano ia e haʻapaʻo maitaʻi ia rāua, haʻapūai tāʻu nei mau raveraʻa, nō nā mahana e piti e toe ra. Pour cette journée et les suivantes. Nō Raʻihaʻi rāua ʻo Kevin i roto i te tuhaʻa haʻamāʻona tautoru, ʻua tātaʻi piti faʻahou ā ia i tō rāua tiʻaraʻa ʻaito. ʻAravihi roa hoʻi rāua i terā huru tūʻaro. ʻUa tītau hoʻi māua e haru mai te perapaio i roto i teie tuhaʻa, terā iho ā tō māua pūai. Tuhaʻa teie e tūraʻi ia māua i niʻa i te ʻānaʻiraʻa hopeʻa. Faʻahiahia roa nō māua i teie mahana. E piti mahana teie e toe ra nō teie faʻanahoraʻa Polynesian Battle Games, e vaʻu rahiraʻa tuhaʻa haʻamāʻona teie e tīaʻi ra nā māʻona e 300 tiʻahapa i tāpurahia. Taui roa tā tātou tumu parau i nā pō nei, ʻua tae mai ʻo Jamel Debbouze, taʻata haʻuti ʻārearea, i teie hepetoma i muri nei, e tiʻa atu teie taʻata haʻuti i te tahua nō Toʻatā, ʻāpeʻehia ʻoia e tāna pupu Jamel Comedy Club, te maharaʻa teie o te taime ʻa faʻatupu ai ʻo Jamel Debbouze i te hōʻē ʻāruʻi ʻārearearaʻa, e tiʻa atoʻa mai ra te pupu ʻori All In One, tae noa atu i te taʻata haʻuti teata ora ia Christopher Prenat. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Jamel Debbouze, uiuihia atu i teie pae avatea e Sam Teinaʻore. La première fois que je suis venu, c'était tellement explosif, c'était tellement incroyable que je suis revenu, revenu et à chaque fois que I te taime mātāmua roa vau i tae mai i Tahiti nei, ʻua au roa vau, ʻua hinaʻaro noa vau e hoʻi mai nō te haʻuti faʻahauraʻa. E ʻere te mea pinepine e fārerei hōʻē nūnaʻa mai te nūnaʻa māʻohi, e hoʻi faʻahou au, e ʻo vau anaʻe, ʻua ʻoaʻoa roa au i te haʻuti faʻahou nā muri i te pupu Jamel Comedy Club, eʻita vau e faʻaea. Je reprends là des sensations avec le Jamel Comedy Club et cette troupe. C'était incroyable de retrouver le public et ouais, bien sûr, j'arrêterai jamais. Merci beaucoup. Māuruuru. Ouais, je voudrais profiter. Poroʻi hopeʻa, tē hinaʻaro nei au e tītau manihini i te peretiteni Brotherson, e tāua parau tāua, e pūʻohu tāua i tā ʻoe ʻohipa. Venez, monsieur le Président, s'il vous plaît, on a des trucs à se dire. E nō te faʻahope i teie veʻa, haere roa tātou i Raʻiātea, inaha i te matahiti i maʻiri aʻe nei, vaʻu piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa, tei tere i te fenua Itāria, pāturuhia e te tāʻatiraʻa Rotary Club nō Raʻiātea Tahaʻa i teie mahana, hōʻē ʻōroʻa haʻamāuruururaʻa tei faʻanahohia mai, te mau pūʻohuraʻa a Roni Mufat. ʻŌroʻa teie ʻo tei tiaʻi maorohia e te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Uturoa. Te pupuraʻa e piti reva te tāʻatiraʻa Rotary Club nō Milan i te Rotary Club nō Raʻiātea Tahaʻa, inaha, maoti ʻoia i nahonaho maitaʻi ai tō rātou tere i Itaria. Grâce au soutien du Rotary Club. Auaʻe te tauturu o te tāʻatiraʻa, ʻaita atu e parau, ʻua fāriʻi maitaʻihia mātou. Des petits mots en tahitien. Surtout pour le début, où on arrive dans un pays qu'on Taeraʻa mātou i teie fenua, tē vai nei hōʻē pupu taʻata tei arataʻi e tei ʻāpeʻe ia mātou, tāʻu ia e haʻamāuruuru atu nei. Surtout, ils nous ont donné des petits conseils aussi pour Naples. On a eu la chance de visiter un peu la ville de Naples. Fānaʻo iti rahi tō mātou, ʻua tae roa i roto i te ʻoire nō Nape. E i muri mai, ʻua haere atoʻa mātou i Pompéi, Rome, e te tahi atu ā mau ʻoire. Tels que Pompéi, Rome, Amalfi Coast. Pupuraʻa taoʻa faufaʻa roa nō te tāʻatiraʻa, inaha, e parau hōhonu tō teie reva i te mata o te ʻāmuitahiraʻa Rotary ʻati aʻe i te ao nei. Je suis très touchée, premièrement, de leur reconnaissance. Putapū te ʻāʻau nō teie ʻōroʻa tā rātou i rave ei haʻamāuruururaʻa i te ʻohipa a te tāʻatiraʻa. Tāpaʻo faʻaʻite, manuia maitaʻi teie ʻohipa. Fait partie de cette solidarité générale des clubs. Tāpiri mai teie e piti reva ʻāpī, hau i te 50 tiʻahapa reva e fānaʻohia ra e te tāʻatiraʻa Rotary Club nō Raʻiātea Tahaʻa i teie mahana, 46,000 tāʻatiraʻa Rotary e taiʻohia ra ʻati aʻe i te ao nei. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto noa maʻa te meiti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻe, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie ʻōroʻa pāta, faʻatano i te ʻamu i te tōtōrā, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.